Berkemah lah kamu di Berkemah. Bulu Kumba. Terus mempelajari yang kayak suara kuntilanak deket sama kuntilanak jauh kan katanya kayak kalau suaranya deket, deket kita berarti dia jauh. Kalau suaranya jauh berarti dia deket kita. Konon katanya begitu. Tiba-tiba lah, itu kok ada kresek-kresek suara apa? Ya, Aduh males gue. kayak gitu Kak. Aku kayak sama banget ya. Allahu Akbar. Aku langsung baca doa kunut. Loh kok doa kunut ya? Itu doa subuh kan? Karena apa aja yang keluar. Refleks. Kayak Allahumma dini fiman hadai wa afini. Tar dulu. Itu suara, untung salah satu dari teman kita. Itu suara, enggak, itu musang. Ayo kita keluar musang. Tendanya juga tenda rada-rada gede sih Kak, cukup lah. Oh iya musang, oke Google, cari di TikTok. Oh iya benar ini musang. Terus kresek-kresek kita tahu ada yang lari-lari, oh itu musang. Terus malamnya lagi ada suara rusa Macan Kak. tidur. Bukan. Macan tidur mah. Rusa. Oh ya nggak ada suara ya? Iya. Rusa. Mereka kan nokturnal. Jadi suaranya tuh kayak gundurwo jalan. Oh gitu yang kayak serem banget Kak. Ternyata rusa. Kok kamu tahu itu rusa? Iya aku deg-degan deh. Soalnya Kamu tahu rusa dari mana? kita lihat di sana tuh ada gresek gitu. Kalau itu genderuwo? Enggak kak, bener kok. Oh ya oke. Ya, percaya ya. Terus. Ini meyakinkan diri ya. Sumpah, itu rusa kok. Oke, rusa. Karena mereka kan Rusa. nocturnal. Betul, rusa. Itu rusa. Genderuwo Aku juga yakin. nocturnal kan. Oke, terus. Pokoknya dia gitu-gitu dia. Karena dia nyari anaknya. Oh, rusa nyari anaknya. Betul, dan hewan-hewan yang ada di situ memang rusa jantan, rusa besar yang kayak sayap gitu dia tanduknya sama kayak musang-musang gitu-gitu sama babi hutan. Jadi aku udah tahu ini suara bukan gundurwo kali selama ini yang orang-orang pikir hahaha gitu. Jadi pas aku hari pertama reading aku pede. Oke, gitu. karena abis itu suara babi nggak ada. Babi gitu-gitu Aku doang bakal kan. setia kok. Aku bakal enggak, bukan itu suaranya. Itu anjing gak sih?